күнүнэн күндү көрөөччүлэр! 2021 сылга онлайн быыстапкабыт бастакы ыалдьытыгар кэлэн олоробут. Любовь Васильевна, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бука баһаалыста биһиэхэҕэ кэпсээ эрэ бу бүгүҥҥү быыстапкаҕын. Эн бу айар үлэни, творчествоны хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Мин оттон кыра эрдэхпиттэн диэххэ дуу, детсад, оскуола сылдьан эмиэ ону-маны кыралаан оҥорору сөбүлүүр этим. Онтон кэнники киһи үлэһит ыал ыйым буолан маннык оннук гына солото суох буолар. Бу кэнники 5 сылын эрэ этэ буолуо. Биир хаһыат мин аан бастаан бу бэйэм баҕа санаабынан диэбит курдук тугунан эрэ дьарыктаныахха наада. Тугу эрэ бэйэҥ орон таһаар ити быыстапкаларга сылдьан ити саха таҥаһа наһаа били хаамай сайдар бириэмэтэ, оҥоһуктар оҥоһуллар бириэмэлэргэр интириэһиргии саныыр этим. Онтон бастакы холунуум диэн Сухарева Мария Петровна, кини биһиэхэ үлэлии биир олохтоохпут. Кини дэйбиир, сахалыы суумкалары, сахалыы сапсыыкалары оҥорон выставкаларга кыттарын постоянно көрөр этибит уонна наһаа сөбүлүү көрөр этибит. Ону кинини кытта кэпсэтэн баран саас кэрэ аҥаардары мунньаммыт дэйбиир оҥорорго үөрэтэр мастер-класста биэрэрэ диэн көрдөспүппүн сөбүлэспитэ. Оннуттан кэрэ аҥаардары ыларбар хотуннары ыҥыртааммыт кулуупка мастер-класс Мария Петровна дэйбиир оҥорорго үөрэппитэ. Онно бу биһиги ол бириэмэҕэ бу кутурук, кыл, сиэл диэни олох билбэт, онно олох чугас, чугаһа суох дьон буоллахпыт дии. Ону кини ыҥыртаан бары били кутуруктаах, сиэллээх кэлэммит хайдах сууйары, тарыары, хайдах бу араастаан кырыйан, тараан дэйбиир оҥорон таһаарары көрдөрбүтэ. Оннуктан киниэхэ улахан махталым, махтанабыт даҕаны, махтал, махтанабын даҕаны мин киниэхэ. Кини аан бастаан бу биһиэхэ бэйэбитигэр бу ыраастанар, харыстанар биир оҥорон саҕалаан үөрэппитигэр. Наһаа үчүгэйдик. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Киһи киһиттэн үөрэнэр аһааны мин эмиэ ити урут дэйбиир, ити сапсыыка кинини хайдах көрөн наһаа ыарырҕатар этим. Хайдах оҥороллоро буолуо, үлэлээх баҕайы игин диэммин. Билигин бэйэм оҥорон көрөн бараммын киһи сатаабатаҕа суох диэн кырдьык сөпкө этэллэр эбит диэн. Онон мин бастакы дэйбиирим бу баар. Кып-кыччыгый буоллаҕына туох убаһа кутуругунан эмиэ кырыйан тараан, сууйан тараан, баайан, быа хайдах баайан, хайдах кырыйан, хайдах маһы маска бу тутаахпытыгар дэйбиирбит тутааҕар эрийэн таһааран киэргэтии бу киэргэтиибит дьууппатын оҥорон оҥорорун үөрэппитэ. Онно бу бастакы дэйбиирим Хаамай хаамай үлэлээх уонна хаамай кылаалаах этэ. Тоҕойотор буоллаҕына баайар били олох биирдиинэн ахсаанынан ааҕан баайан метр метртэн метр 10 метр иҥ курдук хайдах били кылыттан кылыттан тутулуктаах өрөҕөн эбит. Онно хаамай ыарахана ол баар этэ баайааһын. Ону хас да күнү быһа кыыспын көмөлөһүннэрэн баайбыппыт. Онтон бу үчүгэй баҕайы дэйбиир кыра да буоллар бастакы дэйбиириммитин онтон наһаа астыммытым. Ону да киэргэтэр диэн эмиэ хаамай ыарахан, эмиэ үлэлээх, эмиэ фантазия наада. Бу киэргэтии диэҥҥэ кэллим даҕаны той охтон хаалар курдукпун. Онуттан иһин биир оттон хаһан эмэ иһин биир өр чэ нэдиэлэ курдук ыйанан туран баран хатаан киэргэтиибин хатаабатаҕым онно ити кыргыттарга сүбэлэттэринии маннык иҥ гыналлар урукку урут блин урал бириэмэҕэ ютуб инник бу хаартыскалар иҥ мээнэ суохтар этэ суохтар быһылаан оннук иҥ көрөн киһи маннык оҥороллор киһин билиэ этэ буоллаҕа дии дьон ол бу маннык дьууппалыыгын маннык киэргэтэҕин оҕуруолуугун диэн этэннэр бу маннык чэ бастакы эрэйбиирим бу тахсан кэлэр кэлбитэ. Уонна оччоҕуна бу маны уура сылдьаҕын бастакы Мантыган манна бэйэбэр дьиэбэр ыйанан турар. Ону олох били этэргэ дылы бастыы хардыым буллаҕа дии. Өйдөбүнньүк курдук Онтон бу мин тутан олорор дэйбиирбин кэпсээрэ бу арыттан ураты баҕайы дии. Бу кыыспар диэн анаан оҥорбутум. Мах-маҕан наһаа үчүгэй сиэл биэрбиттэрэ. Отун бу маҕанын хап-хара сипсиэрэй этэ. Ону дэлби сууйан, тараан хайааппар наһаа үчүгэй мах-маҕан буолан тахсыбыта. Ону бу кыыспар диэммин буоллаҕына эмиэ бу дэйбиир кэнниттэн. Оҥорон саҕалаабытым. Бэйэбэр оҥорбутум, кэргэммэр оҥорбутум. Бу бэйэм киэнэ сытар. Ити бэйэбэр диэн оҥостубутум. Оҕуруо. Ол бириэмэ оҕуруо киэргэтиитэ диэн бу оҕуруоҕа үөрэппит Розалина Михайловна кини буоллаҕына ити кулуупка үөрэтэ сылдьан эмиэ далбар хотуттар ыҥыртаан маннык били кружоктаан бары бу оҕуруолуурга үөрэммиппит. Киниэхэ эмиэ махтал, бу эмиэ олук уурдаҕа дии. Онно бу кэргэним киэнэ Александрга оҥорбутум баар, эмиэ маҕан. Эр киһи киэнэ маҕан, дьахтар киэнэ хара буолуохтаах дииллэр даҕаны, маҕаҥҥа киһи ордук тардыһар сырдыкка. Сырдык үчүгэй мээнэ бу маҕан мээнэ көстүбэт. Ону бу туһанаммын, бачча түбэспиччэ туһанаммын бэйэбэр, кэргэммэр, оҕо кыыспар, уолаттарбар оҥостообутум. Бука барыларыгар Ити ол сиэрэй ити Вадик киэнэ сытар, Вася киэнэ дьиэтигэр ыйанан турар. Оннук да бу кыыс оҕо киэнэ эмиэ киэргэ эмиэ оҕуруолаан атын баҕайыта буоллар бөдөҥ да оҕуруолаан буолан маннык буолан тахсыбыта. Кыыс оҕо наоборот үчүгэй буолбут да. Онно бу хара хара кылгас кылларынан буоллаҕына эбии оҕоммун киэргэтэн биэрбитим. Бу эмиэ выставкаларга Покровскайынан сылдьыбыта. Онтон дьоннор эмиэ сөбүлүү көрбүттэр этэ, сэргээбиттэрэ дии. Онуттан аһаан билигин дэйбиирдэри били баайбаххалар буоллаҕына быһан киирэн оҥороллор эбит. Аны миэннэр буоллаҕына бу балар барыта баайыылар. Баайыылар. Уопсайа хас дэйбиирин курдук буолааччы Отучча буолла да. Бу инники оҥорбуттарым бэйэбэр хааллылар, онтон кэнники оҥорбуттарым барыта бэлэххэ барбыттар. Аймахтарбынаан, билэр дьоннорбунаан бэлэххэ биэртэлээбит. Үчүгэй бэлэхтэр дии. Киһи бэйэтэ илиитинэн оҥорон таһаарбыта тохтообута күндү. Вот. Оннуттан бу сиэргин хантан ылаҕын? Бу сиэрбин дьоннортон, дьон дьоннортон көрдөөтөхпүнэ биэрэлэр бэйэбит убаһалаахпыт, онно ити Эдьиийбит аах убаһалаахтар онтон эмиэ бэрсэбит, онно дьоннортон көрдөһөбүт. Онтон һээмэ элбэх сиэли миэхэ биэрбит Григорий Дмитриевич буолар. Киниэхэ эмиэ махтал аһа. Киниэхэ эмиэ дэйбиир оҥорон биэрбитим. Онтон бу билигин былаана бары дьон маннык интэриэһиргээн оҥостор буолан сиэл буларга ыарахан баҕайы. Билигин дьэ дьарыгырар Убаһа киэнин төһүн булуохха иһин, но улахан биэ, улахан сылгы киэнин олох көстүбэт. Көстүбэт. Ити улахан сылгы киэнэ бу дэйбииргэ бу кыралар кылкыра оҕустар бараллар. Улахан сылгы киэнэ ити улахан үлэлэргэ сэлээппэлэргэ, бейсболкаларга, тибитиэйкэлэр киин улахан кыллар бараллар. Сөп. Любовь Васильевна бу манан тохтооботоҕо, бу диэбиидэринэн эрэ кини өссө да интириэһин хаҥатан, бэйэтин атын техникаларга боруобаланан, холонон көрбүттэ элбэх. Ону билигин көрүөххэйин эрэ. Любовь Васильевна бу бастакы үлэлэрин көрөбүт биһиги. Маны кэпсээ эрэ. Мин отон манна клубка кружокка сылдьыбытым оҕуруо киинигэр. Онно Розалина Михайловна кэлэн үлэлээн барбыта. Кини эмиэ манна далбар хотуннары хомуйтаан үчүгэйбэ кружок илин кэбиһэр, бастыҥа гин оҥорбуттара. Онно ити кружокка сылдьаммын оҕуруолуурга үөрэнэ үөрэнэммин былаан бу маннык үлэлэри оҥортообутум. Бу манна көрөбүт биһи бу оҕуруонан оҥоһуллубут браслеттар, түөскэ кэтэр симэхтэр, куджутунан оҥоһуллубут шкатулкалар дии. Уонна бу тугуй? Тоҕо этэний? Прищеп. Аха, вот оннооҕор оннук даҕаны. Этническэй стилдээх современнай үүт симэҕэ араас брошьтар салгыы барабыт бу эһиги көрүү иннигитигэр туохтан оҥоһуллубут оҥоһуктар буолуой дьэ таайан көрүн эрэ иннигитигэр бу наһаа үчүгэй корзина ол сувенир Шкатулка, улахан баайы сундучок уонна остуол туохтан хатыллыбытый? Эрэ, Люба Васильевна. Бу үлэлэр былаана хаһыатынан оҥоһуллубуттар. Дии, наһаа итиктиди мин олох хаһыат эрэ диэмин бастаан көрбөтөҕүм. Бу хаһыатынан оҥоһуллубуттар дии. Ютубка эмиэ биир бириэмэҕэ наһаа туох үөдүйэ сылдьыбыта. Билин да баар. Трубочка оҥороннор былаан арааһы оҥороллор. Корзинаҕа тиийэ, мебель, улахан баайы сундучоктар да оҥороллор. Онтон былаана мин биирдэ эмиэ хайдах эрэ ымсыыраммын үлэлээх баҕайы эбит. Аһа, бу хаһыат эргитэрити хаамай үлэлээх эбит. Онно бу биирдэ эрэ оҥорбутум. Онно ол ол кэнтэ ол оҥорботоҕум. Бу туоҕа технологията хайдаҕай? Тугу эрэ практикалыыбын дуу, Суох. эбэтэр Бу буоллаҕына, ото бу мин боростуой хаһыат ыламмын эргитэ-эргитэ трубочка оҥортоон бэлэмнээбитим. Ада наһаа элбэҕи бэлэмнээтим дии санаабытым маныаха эрэ дылы тиийбитэ. Бу. Ону хаһыатым бүтэ аҕалбыта. Онно бу өттө барыта буллаҕына урукку тэтэрээттэр. Это тэтэрээт илиистэрэ. Ону ол илииһин эргитэ-эргитэбин, бэлэмнии-бэлэмниибин таһаарбытым. Хайдара ол туох маннык объемнай үчүгэй баҕайы остуол ыйын хайдара оҥоруохпун баҕарбытым көрөммүн. Толкуйдаан бараммын онно буллаҕа ылыммытым. Онтон бэйэтэ маннык көрүүбүнэн арыый атын соҕус этэ, но тахсан кэлиитэ маннык тахсан кэлбитэ бэйэтэ. Онно бу ол хаһыатын кэнниттэн бартын куурда этин оҥорон бараммын морилкалаабытым, морилкалаан бааллаахтаабытым. Э, тонированный. Лахтаатын да чон. Булаах. Простой били маслааҕа. Тобох баарынан ылан лаахтаан кэбиспит. Сайын лаахтаабытым дии. Онно маннык бу туох оҥорбутум. Онно маннык малбытын уурар дьааһык курдук. Кини бэйэтэ үлэлээх, туспа ситиилээх, буллаҕа дии. Дьиинэн бу буоллаҕына туох канцелярскай уурар диэн этэ. Ютубка көрдөхпүтүнэ, ону буллаҕына аһаа соҕотохтуу буоллаҕа дии. Ону соҕотох хайдах араҥаара тахтаах буолуо дии паара марамма туох курдук тахсан кэлбит. Туох саппаас курдук буолан тахсыбыт. Билигин бу биһиги көрөбүт көтөр куорсунуттан, кутуругуттан оҥоһуллубут сапсыыркалары. Бу сапсыыркаларынан Любовь Васильевна араас быыстапкаларга кыттыбыта. Онно элбэх биһирэбили ылбыта, интэриэһинэй баҕайы эмиэ ураты үлэлэр. Бу туһунан кэпсээр Любовь Васильевна. Бу эмиэ сапсыыканы чикки тыһыынча 18 сыллаахха буолуо. Кус ыраастыы олорон баран олороммун буллаҕына наһаа үчүгэй араас өҥнөөх түүлэрдээх дии. Ону ыраастыы олорон толкуйдаабытым. Хата манан туом иһин оҥоруохха иһин буолуо, наһаа үчүгэй буолуо эбит диэммин. Онно мунньубутум. Отон уурталаабытым туһанар үчүгэй өҥнөөхтөрү. Онно аан бастаан хартыына оҥорон хаҕалаабытым. Боруобаламмытым. Ол хартыына оҥорон бараммын кэнникиттэн аҕыйах хартыына оҥорон бүппүтүм. Оннуттан өссө тугу эрэ оҥорбут киһи туох эрэ үчүгэй интэриэһинэй баара буолаарай диэммин Варвара Юрьевналыы сүбэлэспитим. Онно киниттэн толкуйдуохха наада диэн буолбута. Онно кини выставкаҕа сылдьан маннык оҥоһуллубут вееры көрбүт этэ. Онно миэхэ хаартыскатын ыыппыта. Устина маннык оҥороллор эбит диэн. Ону мин көрөөт, көрөн бараммын эмиэ толкуйдаан бу маннык сапсыыкалары оҥортоон таһаарбытым. Бу сапсыыкаларым буллаҕына 2016 сыллаахха Якутия мастеровая республиканскай конкурска бу икки сапсыыка киирэн кыттыбыттара. Оннуттан дипломунан наҕараадаламмыттара. Үлэ бөҕө, аны хас биирдиитин сааһылаан, дьүөрэлээн, өҥнөрүн булан, таҥан, алдьархай үлэттэн тахха. Уонна ыйааһына наһаа чэпчэки, үчүгэй баҕайы. Маннык наһаа элбэх киһи дьарыктаммат. Биирдии эмитэ баар буолааччы. Наһаа үчүгэй, ураты. Эн бэйэҥ туох диэн аатыгын оттон бу манан. дьарыгыран бараҥҥын? Бу манан дьарыгырарыахха иһин, оҥоруохха иһин билигин саас күһүн эр киһи дьон эрдэрби бары бултууллар, алтыыллар. Биир түү маннык түүлэри биир мунньаҕын, уураҕын. Түшэ атынын тугу эрэ толкуйдан таһарыахха иһин маннык сарсыыкаттан баҕалаах киһи бэйэтэ оҥоруон син эбит. Оҥоруутун наһаа ыарахана суох диye үчүгэй. Оттон бу мин хас улахан ааҥҥа көрбүтүм, олох маннык сыалай сыалай маннык улахан туоҕунан көтөр тугунан оҥорбуттара эмиэ үчүгэй баҕайы этэ. Онно ити инстаграмҥа ыйан көрдөххө дьоннор оҥостоллор эбит. Кинилэр киэн отто атын эбит, киһи-киһи көрүүтэ атынан буоллаҕа дии, илиитин оҥоһуута атын. Ону эмиэ үчүгэй баҕайытык оҥорон таһаараллар эбит. Бу тутааҕа туох дьэ хотуобай Аха. токарнайга Аха. оҥоһуллубут. Онтон иһигэр былаана бу туохтааҕый? Тугу тутаҕыный? Хортуон. Иһигэр былаан ити черчение хортуона баар бытта. Ол ону тутаммын килиэйдиибин. Килиэй титан килиэй бассар. Онно бу туохтабын куорсуннарбын килиэйдээн бараммын хатардан маан киэргэтиитин, киэргэтиитин оҥорор. Икки өттүгэр маннык кыбытан. Тан киһи киһи бэйэтэ фантазиятынан былаан мин бастакы оҥорон таһаарбытым бу баар. Маннык бу били бастакы түүлэри хомуйбутум буолуо. Онтон кэнники буоллаҕына бу оҥорорбун интэриэһи билэннэр интэриэһиргээн дьоннор маннык түүлээхтэрин биэрбиттэрэ. Манна бу холобура стройсошок биэрбит түүтэ. Үчүгэй баҕайы диэн. Онното бу икки сүлэм бу баар. Бу эмиэ үчүгэй баҕайытык бэйэтэ тахсан кэлбитэ. Ну түүттэн ыһыллар эбит, олох маннык элэ сииктээх тугунан сааһылаан хайаатаххына үчүгэй аккуратнай баа буолар. Эмиэ бэйэтэ кыра кистэлэҥнээх диэх курдук. Көрүүлээх-харайыылаах диэн курдук. Эһиги инникитигэр эко-кожанан оҥоһуллубут коллекция. Бу манна көрөҕүт араас хаппардар, маллаах иһиттэр уонна бу ачыкы угар. Бу маннык үлэлэри хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный, хайдах үөрэммиккиний, ол туһунан кэпсээ. Аан бастаан маллаах иһит оҥорорго били үөрэммиппит дии. Эмиэ кулуппун ту бастакы маллаах иһитим бу баар. Били хортуоҥканнан кулуупка көрөн оҥорон бараммыт дьиэбитигэр оҥорбут. Саас аһаа саас иллэрээ сыл 19 сыллаах ылла. 19 сыллаахха оҥорон саҕалаабыппыт. Бу маннык маллаах иһиттэри оҥорбуппут. Онтон буллаҕына бу манна буллаҕына ити Лена Алексеевна кэлэ сылдьан мастер-класс оҥорбута. Эмиэ маллаах иһиккэ онно сылдьаммын бу бастакы маллаах иһитим бу баар. Баны көрөммүт буоллаҕына эмиэ ити специально хортуоҥкаттан материалын хайдах оҥоһулларын көрөммүт манна кириҥаары бөҕөтө маллаах иһит оҥорон бэлэх бөҕөтүн оҥорбуппут диэн дии. Наһаа үчүгэй этэ. Табыллан киһи маннык табыллыннаа кыраһыабай буолла. Аан бастаан көрдүм антах көрдү көрөҥүн ымсыыраҕын диэн наһаа үчүгэй маннык подарок оҥорбут киһи ылбыт киһи диэн онтон бэйэҥ оҥордоххуна өссө үөрүүҥ өссө үрдүүр курдук буолар. Онтон бу маллаах иһиттэн оҥортоон бараммыт буоллаҕына туох диэн бу маннык Маллаах иһитинэн маллаах иһит курдук да буолбатар суумкалары оҥортоон көрбүт киһи диэн идея киирбитэ. Ону бастакы буоллаата маннык клатчтары оҥорон көрбүтүм. Бу буоллаҕына натуральный сок коробката. Любимый диэн барбыт били. Кыракый биир литрлээх. Ол коробкатын буллаҕына тастаамын бу бастакы клатч маннык буолар. Сахалыытын курдук ол турар. Оннуттан бу маннык эмиэ ити же хортуоҥкатын онно оннук же материаллар туһанан маннык суумкалар. Сумка оҥостон дьэһэлдьиэххэ иһин косметичка да оҥоруохха иһин. Бу арыллар. Ис биэтэстэ. Аны хатанар. Киһи бэйэтин фантазияттан хайдах оҥоро баҕарарыттан мин оттон фантазия. Онтон бу аһаа көрөн баран эттэн толкуйдаан баран эмиэ маннык эмиэ сумка оҥорбутум. Эмиэ бу иһэ маннык хаһан баар ханна баар илдьэ илдьиэххэ иһин буолуоттан сайын. Онно бу Бастакы бэйэбэр буллаҕына ачыкы ачыкы кэтэр буоламмын маннык ачыкы угар туох сулуусбалыах иһиччэр диэбиккин буһан маннык оҥорто. Бу билэххэ игин үчүгэй баайылар. Наһаа элбэх түргэн мэйдиҥ оҥоһуллаллар. Аҕыйах били хаалбыт материалгын манна туһаныаххын син. Холорук бу туохтара кожалара туохтара туһаҕа бараллар. Онтон ачыкыҥ размерынан көрөҥҥүн аһа бэйэҥ быһаҕын уонна оҥороҕун хайдах баҕараргынан. Билигин маннык материал атыыга дэлэй, киһи булар. Маннык оҥостуоххутун сөп, кирэҥэрдэр. Бу аан бастаан оҥорбут сууккам кыыс оҕоҕо диэн. Ону атын бастыҥ оҥорорго сыыһалаах буолар, ону эмиэ хос көтүрэн эмиэ чиҥэтэн оҥорон тахсыбыта. Үчүгэй баҕайытык. Оннук арыйаҕын, ону кыыс оҕону кэтэһэлдьэр буоллаҕа. Уай, көрүн эрэ бу, наһаа үчүгэй, олох элээппэ арааһа, тюбетейка, оннооҕор бейсболка кытта баар. Дьэ эрэ, аны бу дьарыгын туһунан кэпсээ эрэ. Мин ото бу кылынан дэйбиирдэри оҥорон бараммын буллаан араас оҥоһуктары оҥорон Кылга төттөрү төннөн кэлэбин диэн, кэлбитим диэн курдук. Эдьиийбит Эльвира Афанасьевна былырыын саас кутурук онно мастер-класс көрдөрө ыыппыта. Кини бэйэтин оннук мастер-класска киирэ сылдьыбыт эбит. Онно хэлэппин оҥорон көрүөхпүн баҕарбаххын да диэн. Оннуттан эмиэ ол видеоны көрөн бараммын буллаҕына боруобаланан көрбүтүм. Оннук бастакы сэлээппэм диэн бу баар. Оннуттан бэйэтэ эмиэ туохха Волбанкаҕа иһин олорон тигиллиэхтээх эбит. Ону эмиэ техниката бу барытын кырыйан кыл туохтан уоннуу штука, 15 штуканан ылан утах оҥортоон бу маннык 12 аҕыстааҕынаан, 12-лээҕинээн 18-тааҕынан баайыллар эбит. Миэнэ бу буоллаҕына аҕыстааҕынан баайыллыбыт. Аһа, өрүллүбүт. Бастыгым буолан була халыҥ, халыҥ оҕус буолан тахсыбыта. Оннуттан били формам суох буолан овальнай иһиттэргэ боруобаланан көрбүтүм. Оннуттан онтуом хайдах мужской шляпа курдук буолан тахсыбыт, ону бу кэнники көтүрэн баан хос болванка уган баран форматын биэрбитим диэн буолар. Бастакы иһэлээппин. Онно бу бэйэбэр буллаҕына эмиэ сырдык кыл булунан бараммын маҕан иһэлээппэ бааммытым. Эмиэ бу болванка буолбатах. Эмиэ онно ол бириэмэ болванкам уҥуоттан онтон болванка заказтааммын болванка оҥорон тигэр буолбутум. Онно кэлээппин оҥостубутум, онтон онно бу син бэйэбэр набор оҥостуом диэн толкуйданаммын сэлээппэ илин кэбиһэр, ити эмиэ кылынан кэргитиллибит, онно маннык сумка бааммыт. Онно Кини бэйэтэ ураты оҕус кини өрөөһүнэ көрөрө, кини чугастан көрөөччү. Арый Онно браслет Бу быһыытын игин бэйэн толкуйдаатын Суох, итинэ Изабелла Фомина диэн бу маннык кылынан дьарыктанар мастер-класс кэрэҥ бар, кини мастер-класс ыытар. Ол онно ол кини буллаҕына онно группаҕа киирбитим. Эмиэ элбэх баайдын дьарыктанар, оҥорор кэрэҥааттар бааллар. Кинилэр эмиэ группа иһин биир суруйсаллар, көрдөрөллөр, айыыллар буллаҕа дии. Ол онно үөрэммитим. Онно в основном была онно бу күһүн Изабелла Фомина күрэҕэр кыттаммын иккис миэстэ оҕонун алта мастер-класс ылбытым. Сөп, аха. Ол мастер-класс ылан бараммын буллаҕына бу бейсболка тиийэ үөрэммитим. Изабелла Фомина Ити кини кини мастер-класстан. Аха. Бу бейсболка. Бу кэргэммэр тикпитим. Оннуттан онно бу бэйэбэр сэлээппэ тигиммитим. Онно оннук тибитиэйкэлэри тигэн саҕалаабытым. Тибитиэйкэ чэпчэки. Эргитиитэ эрэ буоллаҕа сэлээппэ, онно ити бейсболка ордук буолбата. Бу бейсболканы көрүөххэйин эрэ хайдах ити туоҕун козырегун иҥиннэрэр эбиккиний? Козырёга эмиэ туспа тигиллэр. Бастаан бу туоҕун Бу основата тигиллэр, аһаа, оҥоһуллар ол банкаҕар, онтон козырёгун туспа оҥороҕун. Уонна хайдах хайыыны холбуугунуй? Иһин көрүн. Бу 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 иннитиэр то арааһынайдык били маастар маастар били бэйэлэрин оҥороллор буола тус-туспа хайтуохтаах ким эрэ иһинэн оҥорор онно били таҥаһы тигэн кэбиһэр буолла кинини кини кэниэр була таһынан тигэр онно бу тугунан кистээн кэбиһэр диэн Ону ол тигэргэ хайдах тигэҕиний бу холбуургар капрон хабынан ылан Аха мананит Барта мананит барар. Вот. Оннотон бу көрөөччүлэр көрө олороннор биллэн турар заказ ылар дуо диэн боппуруоска кэлбит буолуохтаахтар. Ону туох диигиний? Оттон хаҥа хаҥа оҥорон үөрэнэн сатыыбын. Ото олус заказ пока ыла иликпин. Оттон материал суох. Киһи оҥоруон кыл көстүбэт. Кыл көстүннээх оҥордохпуна сөбүлээбит дьон ылаллар. А так Материаллары көстүөн наада. Материаллары көстүөн наада. Уонна бу бэһэлээппилэргэ үчүгэй баайы туохта? Аа бу именно хэлээппэбэр диэммин буллаҕына улахан маллаах курдук туох угар туох браслет оҥортообутум ити били набор туох курдук манна бу киэргэн эмиэ боростуой Туох аан бастаан туох туохтан хаалыах тымырдаайы оҥоруохха наада үөрэнэргэ үөрэнэр тымырдаайыны баайын үөрэнэн баран дьэ бу улахаттарга ити браслетка диэн түһүөххэ оҥоруохха наада Кыраттан хаалаан кыраттан үөрэнэн баран Онно Любовь Васильевна инникитин өссө туох былааннааххыный, туох баҕа санаалааххыный? Баҕа санаам диэн оттон ити Эмиэ икки кыракый икки баҕа санаалаахпын эмиэ мантан эмиэ ураты үлэлэр буола курдук көстөллөр. Онтум баҕар эмиэ үөрэниэххэ наада. Үөрэннэхпинэ эмиэ оҥорон көрүүм диэн баҕарабын дии. А так бу кылынан үлэлиир үчүгэй баҕайы. Киһи киһи то дьарыктаах, туох эрэ интэриэстээх дьарыктаах буолуон наада. Урут буолла бириэмэ суох диэн курдук буолар этэ. Киһи баҕардаҕына бириэмэ булар эбит. Өрөбүллэргэ он күнү быһа, күнү да быһа, нэдиэлэни быһа ол олорор диэн буолбатах. Бириэмэ бириэмэ манна эмиэ иэйииҥ киирдэҕинэ, туох эрэ били олох үчүгэйдик баҕардаххына, хараххар үчүгэйдик көрдөххүнэ биирдэ эрэ оҥороҕун. Онтон а так Онтон бу киһи иистэнэ олорон, дьарыгыра олорон арааһы толкуйдуур, ол бу туох хайыгын ырыа ыллыыгын кининэйэн кининэйэн онтон эн эйиэхэ туох киирэрий бу холобура сир хата олороҕун ол олороҥҥун туох тугу саныыгыный Оҥороргор буоллаҕына бары барытыттан били арахсаҕын диэбит курдук дии. Ону маны толкуйдуугун уонна барытын умнан кэбиһэҕин. Уонна киэһэ били олороҥҥун буоллаҕына баайаҕын, бэлэмниигин буоллаҕа дии. Ырыгын ыллаабаппын. Ырыгын ыллаабаппын. Оҥоролдохо очоо туох эмэ санаа киирэр да били итиэ эмискэ ой маннык гынан маннык гыныахха сөбүй Бу оҥорор олордоххунуттан били дальнейшем хайдах оҥороргун толкуйдуугун. Тигэ олороҥҥун киэргэтиитин или хайдах били улахан гынаҕын дуу, кыра гынаҕын дуу, эбэтэр өҥүн хайда эрэ атыннык хайыыгын дуу диэн таһаараҕын. Толкуйдуун. Уонна дьэ көрөөччүлэрбитигэр туох баҕа санаалааххыный, тугу этиэн этэй? Оттон киһи бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктаныын, оҥоруҥ. Киһи буллаҕа маннык оҥордоҕуна астынар. Ол үлэҥ буллаҕына сыаналаннаҕына өссө били кынат үүнэрин курдук хайыыгын. Онон бары дьарыктаах буоллун, таах эмиэ олорор эмиэ олорбот буллаҕыҥ дии. Иһин биир дэриэбинэ киһитэ барыта түмүктээх, үлэлээх, дьиэлээх-уоттаах, онтон иһин биир эрдэ киһи буоллун, дьахтар да буоллун, туора дьарыктаах киһи дьарыктаах буоллаҕына, оттон олорорго интэриэһинэй буолар буоллаҕай. Махтал. Онно өссө биир боппуруостаахпын. Мастер-класс бэйэн ыытыан этэ дуо? Бэйэм мастер-класс оттон кыраттан кыралары ыытыахпын син буолуон иһин онтон сайынын туох сууйа сууйуутун тарыҥыытын сайынын хайыахха наада. Уу элбэҕэр уонна били куура салгыннаах иһин буоллаҕа дии кыһын сууйарга тарыырга хайыырга эрэйдээх. Сайыны дьэ бэлэмнээн заготовкалаан кэбиһэн баран. Онно оттон сайын онно киһи арый бириэмэлэнэр иһин буоллаҕа дии. Ону өлүөн сайын иин оҥоруохха иһин эбит диэн. А так бэлэмнээтэххинэ кыһыҥҥыт кыһын бириэмэтигэр киэһэ киэһэ өрөбүллэргэр били тугу оҥоруоххун баҕарбыккынан оҥоруоххун сөп. Сөп, Любовь Васильевна эйиэхэ улахан махтал, бу наһаа үчүгэй үлэлэри көрдүбүт, көрбүт дьон бэйэҕит эмиэ баҕар мантан сиэттэрэн идеялар кэлбит буолуохтаахтар. Оннуттан эйиэхэ баҕарыа этибит айар үлэҕэ өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни, өссө да элбэҕи айар тур диэн этэбит. Уонна барыта санаабытын сатаннын, өссө да үрдүк чыпчааллары, элбэх быыстапкаларга кыттын, үүнэ, сайда турдун. Махтал, эһиэхэ эмиэ бары үчүгэйи. Барытыгар.